Kure akãngue nde dejo lo pe'i debidamente condimentado y marinado por 12 horas con ipu viteca. Ahaveréta kua la che parrilla Napoleón-pe. Directo kuatia astronauta-pe. Pero abundante kuatia astronauta lo pe'i ani ndejopy. Para más seguridad ha'e lesora panteón alambra va'ekue. Pépe jahejáta en fuego indirecto por cuatro horas, tiempo suficiente jajopy hag̃ua chupe un cuarto pe taka'i. Ñandu maleta María Typói hendumína la hyakuã asy lája lo pe'i. Kóa ha'e hína la sabor he'i la ichikachulu oherói va'ekue. Matusalén hykupaite suegra reviro'óicha nde anomechu. Ha upéi remombe'úpy chéve re'úma la kure mano, nunga la kure akãngue directo kóa ikatu jajapete chupe mandi'o akúre. Péro oñantoja chéve ha'u umi mexicano rembi'úicha ajapóta unos cuanto taquito'i. Aguasãi la che tortilla la che parrilla ári. Péicha opyta emañami, crocante he'i rapái. Jarma la ñande guyryry, kure akãngue jure koro'o, salsa criolla con hojas de menta, salsa chipotle con abundancia para el ipu viteca seguro. Impresionante lo pe'i rejapomína nde rógape, no hay caso, kóa rire che hermano sí o sí ipu viteca.